Azul. Tarbaɛt n la JSK attan deg umkan wis 14, mbeɛd imi fukkent temliliyin n wass wis rebɛa n tilɣuɣa i d-yellan iḍelli, timliliyin tineggura i d-yellan iḍelli di tamiwin yemxalafen, ad tent-id-nawi akka ad nehder fell-asent. Lweqt ideg Zimbawer ihedder ɣef zzher, zzher i ixuṣṣen la JSK, wama tigi imi ahat ad d-tawi match nul neɣ ad terbeḥ akk-ya. Les fans i tama-nsen ur sen-yeɛǧib ara lḥal akkagi. Ad nini kan, donc, ass wis rebɛa n tilɣuɣa, iḍelli llant-d tlata temliliyin. Cclef terbeḥ deg unnar sin yiswiyen ɣer ulac zdat Lbeyyeḍ, CRB ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat la JS Saoura, l'USMA i ixedmen match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, nettat akked l'USM Xencla deg unnar n l'USMA. Ma s diḍelli, donc, Ben Ɛeknun terbeḥ deg unnar-is, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. L'Olympique Beqbu texṣer yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Muludya Lezzayer. Lmuludya Wehran, akken teẓram, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n la JSK. Ma d s diḍelli, Mustɣanem akked Rwisat xedment yiwen yiswi ɣer wayeḍ, mɛadalent. I tama n Sṭif, d l'Entente n Sṭif i irebḥen sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n CSC. Donc, voilà, la JSK attan deg umkan wis 14, donc le classement ur yettḥadar ara, le classement imi ara yuqem. Donc, i tqacuct, le classement d Lmuludya Wehran i irebḥen la JSK, attan deg umkan amezwaru, tettabaɛ-d la JS Saoura i d-iruḥen ɣer CRB, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen. L'Olympique Beqbu mazal s'accroche deg umkan dima ex aequo nettat akked Lmuludya Wehran, la JS Saoura, sebɛa tnuqqiḍin. Rwisat diɣenni sebɛa tnuqqiḍin. Donc rebɛa trebbuyaɛ i yesɛan sebɛa tnuqqiḍin. Lweqt ideg la JSK di tama-s, la JSK di tama-s, akken teẓram, waliwet-tt-id ar dakini, malheureusement, deg umkan wis 14 s snat tnuqqiḍin kan. D ṣṣeḥ tesɛa yiwet temlilit nettat d l'USMA daki deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed Tizi Uzzu. Ma terbeḥ-itt, imahat ad taẓ ar zdat, ma terbeḥ, akken s-yenna winna, yenna-yas ma tettaṭṭafeḍ-d kra lḥut, yenna-yas ma ṭṭfeɣ-d wagi yettezzin rrif n tṣennart, akked sin i d-ittezzin rrif-nsen, ad d-rebḥeɣ tlata iḥutiwen. Mi ruḥ ṭṭef-iten-id. Donc, voilà d acu nezmer ad d-nini ɣef temlilit-agi n Wehran. Tura timlilit i d-itteddun n la JSK, timlilit tis xemsa ara d-ilin. Ur neẓri ma ad d-ilin neɣ ad d-ili qbel tinna la Ligue des Champions, axaṭer le 18 normalement i tella temlilit la Ligue des Champions. Donc, ur neẓri ara amek ara d-ili, pour le moment ur d-iban ara. Ad d-nini kan, ad d-nawi awal cwiya ɣef imyuraren i yesbabbayen les avertissements, donc sur le plan disciplinaire, quand même, ilaq ad d-nesmekti belli i temlilit tamezwarut i turar la JSK nettat Ben Ɛeknun, tlata les avertissements i d-yellan, Buǧemɛa, Budebbuz akked Tictic. Lmuludya n Wehran diɣen wwin-d des avertissements, Beda, Budebbuz, Leḥmari akked Benca. La JSK d Uqbu, Ḥamidi akked Tictic. Donc Tictic akked Budebbuz sɛan sin les avertissements kul yiwen. Wis tlata, normalement, ad d-tili la suspension ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, donc, d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le championnat jusqu'à présent. Donc la JSK i tikkelt nniḍen, am wakken terraṭi le démarrage-ines, le championnat. C'est akka i s-tḍerru kul aseggas, umbeɛd, bien sûr, tettesyi ad d-récupérer di taggara, wakken i s-yettruḥu le championnat, malheureusement. Donc, voilà, timliliyin i d-iteddun ar zdat, ma ur ɣliṭeɣ ara, ad tent-id-ssaliɣ dakini, ad wen-tent-id-fkeɣ. Donc, takini d timliliyin n la quatrième journée, akka tettwalim dakini. La prochaine journée, d takini. JSK ad d-terzu ɣur-s Mustɣanem, Lmuludya n Lezzayer ad d-terzu ɣur-s Lmuludya n Wehran, Paradou ad terzu ɣur-s l'Olympique Buqbu, l'USM Xancla ad d-terzu ɣur-s l'US Ben Ɛeknun, la JS Saoura ad terzu ɣur-s l'USM Alger, Lbeyyeḍ ad terzu ɣur-s CRB, CSC ad terzu ɣur-s Cclef, MB Rwisat ad terzu ɣur-s Sṭif. Voilà, donc, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akkagi. Ur nettettu ara kan belli llan sin yimferǧen n la JSK, malheureusement, wwḍen leɛfu Rebbi di yiwen ubaxix n ubrid i d-yellan imi d-uɣalen di Wehran. Wikini d wiki d-tettwalim akka dakini, Farid Meẓyan akked Muḥemmed Fellus, tama n Tizi Ɣennif, ad ten-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. La JSK tɛezza tiwaculin n lmerḥumat akkenni, s yiwen n message i d-texdem di la page Facebook ines. Newwi-awen-id fell-as la vidéo, tzemrem ad tt-id-teɣrem dinna. Voilà, yella yiwen yeblisi ɛla kulli ḥal, nettmenni-as ḥellu s lɛejlan. Voilà. Ttḥadaret iman-nwen, imi ara teddiplasim, imi ara tettruḥum ar lestad, ttwexxiret ɣef la violence, ttwexxiret, ttḥadaret iman-nwen imi ara tnehhṛem diɣenni, les accidents qwan i tmurt-nneɣ, axaṭer tiswiɛin iberdan diri-ten, tiswiɛin wid inehharen diɣenni, kul yiwen amek lɛeqliya-s, kul yiwen lḥala i deg yella. Donc, voilà, ad d-ifk Rebbi ṣṣber kan i yimawlan. Voilà, lajel diɣenni ma yeɣra-d, ulac tarewla deg-s. Ad iṛḥem Rebbi wid iṛuḥen, ad iṭwel Rebbi leɛmer n wid i d-yeggran. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, ddan deg ubrid ideg ara neddu, abrid ur nxellu, ad ten-iṛḥem Rebbi. Tanemmirt-nwen, ar tufat.